Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction zum Trailer vun Until Dawn. Sony mécht sech un eng Videospillverfilmung erun. Jo, an dat Until Dawn. Och erëm e Wee vun enger Verfilmung, wou ee sech freet, ok, Wisou onbedingt Until Dawn? Fir alleguerten déi, déi Until Dawn scho gespillt hunn, dat ass quasi e spillbare Film. Also eigentlech eng Virlag, mat där een vis-à-vis vum Original op jidde Fall eigentlech kee Feeler maache kann. Mee da freet ee sech natierlech, Brauch een dofir e Film? Eigentlech ass dat Ganzt scho bal e Film an eigentlech ass dat Ganzt Schon Until Dawn selwer als Spill ass eigentlech esou en klasseschen Cabin in the Woods Teenie Slasher Film. Iergendwéi wou ech dat gesinn hunn, Until Dawn gëtt verfilmt, war dat och erëm e Punkt wou ech soen, gëtt et dofir e Méiwäert? Bon, scheinbar, d'Studioen sinn anscheinend dovun iwwerzeegt, dass dee Film huet misse verfilmt ginn. Ech loosse mech gären iwwerraschen, ech hunn Until Dawn gär gespillt, dat alles e bëssen mat engem humoristeschen Aspekt, ne, dat Ganzt war e bëssen, ja, mat engem Aenzwinkeren, ne, et war gäre mol e bëssi driwwer, awer huet mir op jidde Fall Spaass gemaach. An och dat Horror-Genre, sou Thema Teenie-Slasher, ass souwisou och e Genre am Horror-Thema, dat, ech hunn dat einfach gär, ech kucke sou Saachen einfach gär, dowéinter ass Until Dawn eigentlech, Misst jo eigentlech funktionéieren als Film. Mee loosse mer eis iwwerraschen an kucke mer eis direkt mol un, wat eis do erwaart. Auf geht's! I'm looking for my sister. Does she look familiar to you? Pardon, ech hat Lautsprecher einer laufen. Okay, weider geet et. She's gone missing. I didn't say that. Do a lot of people go missing around here? Director of Lights Out and Annabelle. Ah, oh. Ah, Lights Out war nach ok, awer Annabelle, do sinn ech awer e bëssi raus, muss ech soen. Cool. Looks like we're the first people here in years. Looks like it too. Weird. Weird ass e gudden, gudde Start dofir. That's my sister's signature. Oh shit. Guys, check it out. What happened to these people? Where's my car? Where's Megan? Awer iergendwéi huet dat Ganzt awer elo, et ass awer net wéi d'Original, also et ass wierklech elo net genau wéi Wéi d'Spill. Also et ass elo net eent zu eent. Ah okay, deen ass schonn, deen ass schonn e bëssen do erausgeholl. Et wierkt och e bësse wéi Saw, ne? Kritt och nach e bëssen esou Saw-Influenzen. Oh mäi Gott! Dat wierkt, dat wierkt wéi, dat wierkt op jidde Fall wéi wann, wéi wa vill lass wier. Dat muss ech awer mol esou soen. Every night holds a clue. Okay. Okay. How many more deaths do you have in you? Nobody's made it past 13 nights. Uiuiui. Also ech sinn, ech si lo relativ roueg, well ech fannen deen Trailer ballert ee grad esou e bëssi zou an ech weess grad net, mir ginn déi ganz Zäit elo esou Gedanken duerch de Kapp, esou ok Until Dawn, ok dat ass awer e bëssen eng aner Approche a blablabla. Ech probéieren ëmmer d'Verbindung dozou ze kréien, awer jo, et ass, oh jee. If we want to survive, we have to make it until dawn. Oh Gott, gëtt dat lo hei och nach esou eng, gëtt dat och nach esou Found and Footage méisseg? What is that? Oh mäi oh mäi Gott wéi ekelhaft. Oh mäi Gott oh mäi Gott ass dat jo ekelhaft ach du Scheisse. Ok ech fannen et wierkt awer och e bësse wéi wann dat Ganzt sech net esou extrem eescht hëlt. Et gëtt et fänkt schéngt esou e Mix aus villen Horrorszenarioen ze ginn. Ech sinn op jidde Fall gespaant. Sony brauch emol erëm eng Kéier e bëssen eppes, wat e bësse besser ass. Also Sony huet an leschter Zäit wierklech vill, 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 vill Murks produzéiert. Dowéinter Until Dawn, ey, wann dat e bëssen, dat soll sech net all ze eescht huelen. Dat soll, dat duerf roueg driwwer sinn an dat duerf eis schonn e bëssen eekelen. Also déi lescht Zeen war schonn I, Freen ech mech drop. Awer jo, erzielt mer gären an de Kommentarer wat dir elo mol vum Trailer haalt, wat dir dozou denkt. Ech froe mech esou e bëssen, ja, ja, ass e bëssen d'Franchise e bëssen ausgenotzt, oder? Nee? Fannt der net? Ech fanne schonn e bëssen, ne? Einfach den Numm geholl. Wiederum verstinn ech och net, well Until Dawn ass jo awer och elo net esou, dass dat esou riseg war, dass dat esou deen, dat Spill war, ne. Dat hat, dat hat seng Fanbase, dat huet gutt, dat huet sech gutt verkaf, awer ass och elo net dee rise Blockbuster, oder gesinn ech dat falsch? Bon, seet mer dat ganz gären an an deem Sënn géing ech soen, si mer gespaant drop, wann de Film erauskënnt, fir dozou kënnen eng Review ze maachen. An deem Sënn verabschiden ech mech an da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!